Ҫӗнӗ Шупашкарти Кредо туристсен клубне ҫӳрекенсем йӗлтӗрпе Ҫурҫӗре ҫамрӑксен экспедицине ҫулсерен хастар хутшӑнаҫҫӗ. Паян вӗсем республика Пуҫлӑхӗпе тӗл пулчӗҫ, ӑна ҫулҫӳрев пирки каласа пачӗҫ. Степан Шиверталов, Анна Карпова, Сергей Кузнецов тата Евгений Мартьянов Ҫурҫӗр полюсри хӑйсем тӳссе ирттернӗ кунсем пирки каласа парса пӗтереймеҫҫӗ. Вӗсем унта тӗрлӗ ҫулта пулнӑ. Асра юлнӑ самант нумай. Паллах, ҫӗр ҫинчи чи сивӗ ене ҫитни вӗсене пушшех хавхалантарать. Ҫирӗп кӑмӑллӑ ҫамрӑксем аслӑ вӗрентекенӗсемпе пӗрле хӑрушлӑхран хӑрамасӑр хӑйсем палӑртнӑ тӗллевӗ патне утнӑ. Вӗсене тӑван енре чӑн-чӑн паттӑрсем вырӑнне хурса йышӑнаҫҫӗ. Уйрӑмах ҫамрӑксем утӑм уттармаҫҫӗ иккен. Пулни-иртни пирки ыйтса тӗпчеҫҫӗ. Кредо клуба 28 ҫул каяллах йӗркеленӗ. Ҫав тапхӑрта унта 600 ытла ача вӗренсе тухнӑ. Кунта вӗсене спорт туризмӗпе туслаштараҫҫӗ тата ӑслӑлӑх экспедицийӗсене ҫӳреме хӑнӑхтараҫҫӗ. Ҫав тӗллевпех Михаил Игнатьевран спортӑн ҫак тӗсне тата лайӑхрах аталантарма ирӗк ыйтрӗҫ. Ун валли хушма укҫа кирлӗ мар-ҫке. Ҫут ҫанталӑк панӑ пуянлӑхпах ҫырлахма пулать. Ҫурҫӗрте пулса курнӑ паттӑрсене республика Пуҫлӑхӗ Тав хучӗсемпе тата сехетсемпе чысларӗ. Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Евгений Анисимов, Республика.